Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Doya maya dorod muhabbot asé. Manúic ónor sógottú sábabik faní aibó. Hóre ham goittó zadde báibaré dóri. Dóro, hóre tuliyóre baijjiyóre thiañ loiyé buli. Ín ódode Ruáingar hodún furana fua asé de, íno mix táke. Ére becir bák zulum askar gorédde, e decór fua sáto kissú táke, baki Ruáingar fuain hodún age ére afanti ói giyé de, faltu ói giyé de, gerame gonze, endilla hodún táke. Hotá no buzó? Miliyóre tarfore zulum askarin gorí thiañ foicá hári loi. Ehón hotá óiye de, onora zara mozlum Arkanor bái bondú, muhayamot asó, bidecót asó, doloboddó ói dec azad gorí dec lo. Óile mosala inor hól nai. Aijja só Rohingya business ziba asé, iba beci zordar óiye, beci zordar óiye. NGO zara hoór, aijja onorare gór don, tarfore ki nam zani, faní ahibolla faik don, dhoilla budhoilla zinis askar, zinis fotro don, zin asé, zin der, modor namor uore. Ín 10 bágor no bák hái ek bák de de onora. 10 bágor no bák hái ek bák onorare de. To Rohingya business sefuari ba beci mozbutir sáte zordar soler bicco bazarot. Ar zin der, ín ódode onora ze decót meheman hísafe nizor jannan baiccé hísafe, alhamdulillah, tará meherbani edde doya goijjé, fura duniyai sap tap diyé, yá tará nizaró ekkán buzi tuziyóre onorare zaga diyé Bangladec sorkar, government. To baki zedún thiañ foicá Rohingyar sára world ottún goler, yá Rohingya zin hár, yá Rohingya zara bidecóttu hamar, tamam Rohingya jehetu ére muhayam kemfot, tóile economy thiañ foicá ibá dhúker dóde Bangladecót. Hotá kúb kiyal goró. Ehón eibabe kissú legal hotá zodi añára onora social media tiya hoóa hoi gorí ba tuli dóri, zinis inor duara fosad óibo, manúice háraf buzibó. Hotá no buzó? Sorkar ó suk fagaibo, hodi tin deher ga. Tóile sutorang Bangladecór cúkuriya óite mittur ag foijjonto goríba, Rohingya óite kiyamot foijjonto zodi Bangladecór cúkuriya goré ebong Bangladecóre zodi córno diyóre zodi Bangladec iyanore building kuthá hátiyo zodi Rohingya gorí de dóite gile tao gun cút no óibo, kiya bilahér Rohingyar ontoto jane rokka goijjé, alhamdulillah. Cúkuriyar hotá. Ehón hotá óiye de, te ei mosola inor hól nai. Rohingya mosolar hól óiye de, onora Arkan state ziyan asé, iyan ze hono koucole azad loo goi. Hotá no buzó? To ar onora in goilleyó, Rohingyar zin jihadi munozzom asé, unore milaiyóre faille bála. Ar no faro de óile, direct zodi onora Kurani ainor maiddome, córiyotor maiddome, córi rulor maiddome en goijjum en hoó de óile Abu Ammaror halot óibo. Abu Ammar aziya greftar ónor ba Abu Ammar aziya bondi ónor ekmatro ekkán haron. Nozoriyat córi, Kuran edde sunnatolla. Hotá no buzó? Abu Ammar zodi RSO nozoriyat óito, tóile Abu Ammar greftar no óito. Ki RSOr prai hozorot óile ítara dhen áte de mal nari no gorí no fura duniyait uwa. Ítarar greftari nai. Wajá ki? Nozoriyat, nozoriyat bec kom. Tolla Abu Ammar morde mumen, buzurgo, wali Allah manúic, íbar nozoriyat, Islamik nozoriyat, Kuran edde sunna, Allar bidi bidan motor nozoriyat. Etolla íbar uore greftari asé. Hotá kúb kiyal goijjó. Duniya in óilde beiman ólolla, mumen muttokilla duniya ziyalhána. Mumen musolman óiba, sutorang tuáñr théngor moidde hárwa lagibo. Hotá no buzó? Tuáñttu hosto gorí zindigi, zonzir ziyalhána de. Há. Tolla duniyai mumen musolman ólolla ziyalhána hísafe tuáñr théngor moidde luwar hárwa lagi, ar tuáñttun bondi zindigi, ene to bondi, aró bondi zindigi hára óibo. Tuáñr cánti óibo de mittur fore. Ar zalem, fujjar, bodmac zun asé, únolla duniyai jonnot, moutor fore azabor mustahek. Moutor fore azabor mustahek. Tóile duniyai e gonotontro monotontro horin sontrasi ain zin asé, inor maiddome sole duniyai. Ar e rulor uore boro óiye de, e nezamor uore boro óiye de, beggún lekáfora. Hotá no buzé, asmani elóm nai. Kuran sunna no buzé, Kuran sunnar daro no dare, ene Kuran Córif hoilé somman gore. Uzur moloi sáb hoilé uggwá salam de. Há? Azir tuli raké, honíki Kuran telawot goille beci cúndor lage. Allah apnare kobul goijjé. Allah apnare kobul goijjé. Tore kobul gore nai? Tore varsity, iskul, koleje kobul goijjé. Ar dari tari mundaiya, ói duniyar law kanun cíkka, tui jahannamor rasta dóros. Thík na? Ei somosya. To hotá hoi no faribi, hoile bezar asé. Hoile bezar asé. Tóile Rohingya community zara, onorar loi zor se business soler biswo bazarot. Toi tuáñra business ibar suzuk dódde tuáñra. RSO namot separate óile, ARSA namot separate óile, ARA namot, Mahaz namot, dol dol bák bák óile, bái bái mili no faror. Ar tuáñrare guide gore fán fán gori, Mukhayyam kemfor moidde tin gula de oinno zone asé, uno buk zada uti ducmoni loi pec za. Tuáñra dec faiba na, tuáñra tar azabor musibotor, ki nam zani, cikar óiba. Ar mustahek óiba yián. Kiya? Kiridare, kiridare tuáñrar fele. Tuáñrare guide gorinna zunun tan daba sitting de tolla. Tuáñrare zara guide gorinna asé, un zodi azi imandar óito, muttaki óito, hotá no buzo, unor bútore zodi dorod edde muhabbot tákito, handi randi ere Rohingya biyagunor ek platform ot gori mariyore dec loito, ar zara guide gorinna un hude ostro handot loito, tóile guide goredde uno sitting. Tuáñrare guide goredde uno sitting. Ehón añára UCR or, eta group UCR no, ei soya. UCR or hozarot zara asé, tarare añára kúb young tiyong kúb koinno, sai uggwá manúicore di fathai ostro handot luwai faro no sai. Zuta huñri tuillo mone horer. Uggwá manúice UCR óiyore zun asé, unore Arkanor bútore golaiyore, un leader hoddé no, unore cófot tofot goraiyé de no, añárar Suzauddin sáfe, unore Arkanot golaiyore uggwá ostro handot luwai faro no sai. Há, imandar beiman, iyót forok ói zagói uwá. Manúic imandar naki beiman? Manúic iba azabor mustahek naki jonnotor mustahek? Iyót forok ói zagói. Moidane zogor zonor hotá hoile mottor iyót forok ói zaiboi. Ite ki asole beiman, asole bodmac, naki asole imandar? Ere tuáñrare guide goríbolla Mukhayyam kemfor zun tin gula der. Sai manúic unore jihador moidanot loi zai ostro darai faro na, handot luwai faro na. Bondor dol biyagun, feçe feçe zindigi, bondamir zindigi. Tobe ene fam fotti marit faijjum, onora fam fotti marit fariba, ham no óibo. UCR or Allar woli óile hoi fariba, añí hoi faijjum. Manúic unore sai, Arkanot loi zai uggwá ostro handot luwai faro na. Há, lecture or moidde first, sakkatkarot first, holom dórat first, ham goronot sifirit di zero. Bondo hoó deri unore. Allah pak bondo hozarat ólore hedayot gorok. Baki in duc cúdu tarar no, in duc tamam Rohingyar, tuáñrar bútore mili no faronor ze háiccot asé, in faldai felo goi, bái bái milo goi, bono goi, group ot dóri no faro de insan un onora, biyagun milo bono, ar tuáñrar bútore doloboddó ói Arkan state azad goró, no to Rohingya business, Rohingya sipuari céc nai. Fo fire ahi, ei ze 2 minit 22 sekend. E bisar hone goribo? Rohingyalla kiyór bisar faiba tuñí? Tuáñra aitté eglati, boite eglati. Borong se tuáñralla zaga zaga, bibinno fara fara, ere Bangladecot tuáñralla komiti goijjé de asé de, tuáñrare baijjé bolla de, dóri bolla. Rohingya faile dóribi. Rohingya zeno elakar no táke. En hoi tuáñralla mozbut komiti goijjé de asé de. Tuáñrare ene manobotar zibon buli hoi, eringa moidde diye ni, e saidottún tuáñrare abar ulda bibinno zagat golili firibo de en asé de. Tóile sutorang firo no ho, arek decot no táko, tuáñra aste gori nizor dec ziyan asé iyanor moidde zai, Mogore firiyore zedún faro moriyore, ze hozon basiyore dec loit faro. Iyan bala beci tuáñralla. Izzotor zindigi, zillotor zindigir haluwattún bare izzotor zindigir mori sura bala. Tun zilloti beizzotir zindigir haluwa. Ontoto fuaibar zibonot zinis yián faa no zaibo. Kiyá? Zinis iín añárattún beci age óite bibinno manúic loi uçá boca ba tarár hal cal obosta iín somporke na wakef noó, iín somporke wakef hal zana asé. Tóile Rofik hoóde fuawa sohoj sorol sida cánti. Iín aziya ek dine sinidde noó ba fúinni de noó, beci din óite somporko, ek din dui din noó. Toh Rampuror Rofik en hoiyóre, mastor Ayube telifon gorér ba mastor Nobi Hosene telifon gorér, en hoiyóre ze vidiyo lamaiyé, toh insán ibá, acá gorí hotá bul hoiyé. Acá gorí. Toh kiyá Rofik hoódde tolla. Toh ontoto insán ibá somporke oinno honokiyó hom zano kiyá bec zano. Tobe acá gorí añár moto eddur zanibo de temon manúic kúbe hom táibo. Aró suguró kán osubida ki? Aró saguró kán somossá nai. Mahaz goruk, ARA goruk. Toh zoggúa dol gore buliyóre ene mone hoóde endilla gorí elzam lagai no fare manúicore. Manúic age hoilla saá foribo. Fottek dolor bútore bála manúic asé, fottek dolor bútore nizor nofs moto zindigi guzare de endilla kissú manúic bibinno dolot táke. Nai buli hoi no fariba. Fottek dolor manúic beggún Abdul Kader Jilani sufi sáb no, ar fottek dolor manúic biyagún Iblis cótan no. Hotá no buzó? Kissú kissú manúic akhlakot endilla somossá asé. Tobe Rofik hoóde fua ibá sola fira, uça boca, lenden, beci din dóri saá giyé, bohú bosór dóri. Toh mone hoóde endilla goríyore hodún manúicor elzam lagon hoóde zinis yián, inottú bori tákiba. Ke Ferampur Rofik hoór? Tar uore diri. Tái bóle tuáñttú deitó mon no hoódde ene, mone hoóde en goríyore hotá hotí hoi fariba na? Tui ar uggúa goró diri dol. Tolla zodi hínottún bori tákiba, fua ibá endilla no, ín añárattún zana asé. Hon fuawa hondilla, hon manúic hondilla, hon komandar hondilla, hon dolor manúic hondilla. Hotá no buzó? Ar hodún manúic asé, muhayamot. Dolo nai. Hono dol nai, tobe dolor nam bángi sole. Ar ehón Rohingattún ostore féla féli. Rohingattú ehón ostore féla féli. Kiyá? Borma Buddhist government Arkan State ottún dá foijje, Rohingya cúdu ostore féçaiyé. Mog bagi ek side ottu government ore target goijje, ar ek side ottu Rohingya target goijje. Abar Mog bagi edde Rohingyar bútore ode maze maze maramari or. Tóile hísafe Rohingyar bútore ehón ostrodhari beci. Tuáñra buzódde cúdu ARSO, ARSA, Mahaz, ARA, taráttu asé en buzódde no ostro. Ehón ostro Rohingyar bútore zará bicéc goríyore dana biyari zará asé, ek ek zonor átot 40, 50, 20, 30, hotá no buzó? 100, endilla endilla ostro, dami dami ostro ehón ítarar hañsé asé. Ói ŋá ká ká ŋá, Bormar, Arkanor, ar ere bibinno elakat duijje de, ette cúdu feñçaiyé de, zuddot. Militeri de iye, gañraiyé, ikká goijje, ukká goijje ba kinne. Ere Rohingyar bútore zará ehón dana biyari asé, ítarattú ehón ostro zonzonani aró beci. Hone hontú kibábe millotore zulum gorer, dóron muckil óiye. Tó Rofik hoóde fua uar fitka basai no farer. Ainda zinis inottún ehtiyat goriba. Bela tahkik hono hotá no hoiba. 7 minit 36 sekend zará hotá hoiyo. Ki RSO r Rofik hoiyó, Feramfur Rofik hoiyó. Etolla añáttu zana asé de ekkán hotá, añí tuli dóillam onorar muntu. To añí hoóidde íba endilla no, ba tuñí hoódde íba ar uggúa honnúa. Kiyá tuñí eçé mastor Ayub sáfor nam dóijjo, mastor Nobi Husén sáfor nam dóijjo, kilibot. To Rofikor nam dóijjo, ói íba endilla noó. Acá gorí buzí faijjó. To ainda, ainda ze honó hotá hoité bela tahakik no hoiba. Sutorang Rohingyar bútore dol asé, ar fottek dolor bútore bala bura insán asé, balaó asé, ar endilla nizor akhlakot duc asé de, endilla insánó asé. Tobe ainda hotá hoité tahakik goríyore zani fúni hoiba, bole hotá no hoiba. Fúinne bole, óide bole, bole cobdo no hoiba. Bala gorí tahakik gorí baade ekkán hotá social mediat tuliba. Ene zañta zare zendilla mone hoó endilla gorí onora zinis yíanottún, acá gorí nize nize hefazot goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.